i timzizzelt n urar n lxalat di Tizi, مسابقة الغناء الشعبي النسوي في تيزي. Tizi, d acu i d Tizi-agi? Ça n'existe pas Tizi, ça existe Tizi Wezzu. C'est pas normal. Tazrigt tis rebɛa, lmeɛna-s takini, d qqaren la quatrième édition. Donc, akka tettwalim, donc, concours de chant populaire féminin à Tizi Ouzou. Donc, s teqbaylit di Tizi, s trumit di à Tizi Ouzou. Il y a une grande différence. Donc, akka i d-wwin l'affiche, la direction de la culture, d acu nniḍen, balak, surfet-iyi, ilaq ad d-afeɣ ayen akini diɣenni, i lweqt ara d-yili leqdic akini. Donc, normalement, voilà, surfet-iyi, dqiqa, ad t-id-nessali, voilà, surfet-iyi, ttuɣ ur t-rregliɣ ara. Voilà. Donc, d tiɣri i trebbuyaɛ akini, tulawin yebɣan ad d-ikkint. Donc, c'est un appel à participation. L'inscription sur le formulaire joint à la publication, qui est la page Facebook de la direction de la culture. Donc, avec respect des modalités du concours. Donc, ilaq le dernier délai, ass n 31 décembre 2025, bac ad dépozint dossier. Akken teẓram, aṭas n trebbuyaɛ tulawin n tudrin i d-innulfan, i yettɣennin urar n lxalat, yeqqel mucaɛ tineggura-yakini, i lweqt ideg nwala ifennanen n Leqbayel, les chanteurs, nwala-ten nutni, la majorité ttɣennin berra, axaṭer dihin i llant les conditions, neɣ amek i yufan les conditions, xeddmen, ttɣennin dihina, donc, dakini ixuṣṣen les galas, dakini, i tmurt, xuṣṣen les galas. Si tikkelt ar tayeḍ akka ttilin les galas. Donc, mi ara tili tfaska-yakini, par exemple, urar n lxalat, c'est quelque chose. C'est, ama lebɣi ilaq ad d-sxeḍen ciṭuḥ. En plus du concours akini, ad ilin inaẓuren ara iɣennin. Voilà. Donc, muhim, atan nniɣ-awen-id d acu i d-yettwaheggayen ussan-akini, urar n lxalat. Di berra, u dakini diɣen, d Belɛid Branis, déjà wwiɣ-d awal fell-as iḍelli, i d-issufɣen ahil n ccna ameqqran i d-ihegga Belɛid Branis, ihegga-d ad yecnu deg waṭas imekwan ɣef teɣzi n sin wagguren. Donc, ad yebdu ccna ass n 27 décembre akkenni di le Légendaire, donc, ad yili l'hôtel, ur ssineɣ ara le Légendaire akkenni. Lmuhim, ad yecnu dihna, umbeɛd ad iruḥ deg Ɛeẓẓugen, umbeɛd ad iruḥ ɣer l'auberge Mimosa diɣenni, deg Iɣzer Ameqqran, ass n 31 décembre, umbeɛd ass n 9 yennayer, ad iɣenni l'Amphi X Université Paris 8 di Fransa, di Paris. Umbeɛd la salle Alliance Tinco, le 17 janvier 2026, bonne année. Le bar Baresco et Villejuif, le 18 janvier 2026. Umbeɛd le Cabaret Sauvage di Paris, 19, ass umenzu n furar, un gala aneggaru di le Sub di Vitry-sur-Seine, ass n 10 yebrir. ma tebɣam ad twalim Karim Branis, donc, d wagi d le programme i yesɛa, xeẓret amek, kecmet ar la page-ines, c'est accessible ar la page-ines, ad d-tafem le programme, amek ara t-réservim, et cetera, et cetera. Nniɣ-awen inaẓuren n tmurt n Leqbayel, aṭas i cennun i tmura n berra, ama di Fransa, ama i Kanada, ama même i les États-Unis. Xas i les États-Unis, akken teẓram, Trump iẓeyyer cwiya les visas ukeččum ar dihina, mais pour les artistes, balak ur yettili ara weɣbel. Donc, voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ɣef ayakini, ɣef yidles, ɣef leqdic i d-itteddun.